yr ddwy gêm gyfeillgar am mis Mawrth, allwn ni ddisgwyl bod y garfan honno yn weddol debyg i be fydd yn mynd i'r Euros on i bai am anafiadau wrth gwrs. Ie, tos am rheswm newid lot, mae'r grŵp yma chwaraewyr wedi bod yn hynod o ddwyddiannus ac fysa'n benderfyniad od i fod yn newid y garfan yna rwan oherwydd maen nhw wedi cael ni y lle da ni. Ond i hynny ddim yn golygu bod y drws wedi cael ac mae yna unigolion sydd unai wedi bod yn y garfan neu yn agos iawn at y garfan. Efo chydig o fusoedd yn weddill i brofi bod nhw'n mynd i orffan y tymor. Efo momentum ac efo perfformiadau cry tu cefn iddyn nhw. Ac da ni yn monitro'r chwaraewyr yna. Ac wedyn fe rhaid i ni wneud y penderfyniadau yna. Da ni'n gobeithio wrth gwrs. Fe gyda ni nifer o penderfyniadau anodd i'w gwneud oherwydd mae hynny'n arwydd da. Mae hynny'n arwydd bod chwaraewyr yn ffit ac ar gael. Ac mae'n arwydd hefyd bod ganddo ni gystadleuaeth am safleoedd. Fytho ni ddefnyddio 4-20 o chwaraewyr yn yr gema rhagbrofol yn y campaign drwodd a thro. Ac mae yna nifer o chwaraewyr tu allan i hynna, sydd hefyd yn cnocio ar y drws. Felly mi fe wneud i ni bwyso mesur yn ofalus iawn i sicrhau fod ni nid yn unig yn cael yr unigolion cywir i mewn i'r garfan, ond cael y cydbwysedd cywir da ni angen yn y garfan hefyd. Ond mi fydd yna digwyddiad yn mis Mai cyn i ni fod yn mynd drosol. Ac fydd hynny wrth gwrs yn cael ei gyhoeddi mor fuan as i bosib bod hynny'n sesiwn y math o bethau sydd wedi digwydd yn y gorffennol. Gan wledydd ydy fod yna sesiwn ymarfer agored yn y stadiwm, y math yna o beth. Felly fe rhaid jyst edrych i weld yn union beth sy'n mynd i ffitio i mewn. Ond yn sicr mi fydd yna gyfle unwaith eto cyn i ni fynd ar ôl gêm Gogledd Iwerddon gobeithio. I bawb fod yn gallu dod a dymun o'r gorau i'r chwaraewyr. Da chi a Chris Coleman wedi bod o gwmpas y wlad lot yn neud gwahanol ddigwyddiadau, siarad efo cynogwyr a felly wythnos dwytha nath ni glywed ynglyn â cefnogwyr yn cael clywed am eu tocynnau ac yn y blaen. Sut da chi'n teimlo'r cyffro yna rwan o ran y pobl sydd allan neud trefniadau, a da chi'n teimlo bod yr y wlad yn dechrau mynd tu ôl i bethau a dechrau cyffroi o gyfer y twrnament. Ie, yeah, mae yna gyffro anhygoel wedi bod ers dipyn, dwi'n meddwl, i fod yn deg, ond wrth gwrs efo'r newydd am y tocynnau. Rhaid wedi bod yn siomedig yn amffodus, gobeithio a bydd hynna'n cael ei gywiro. Gobeithio hynny bawb wrth gwrs croesi'n bysad, ond wrth gwrs mae yna gyffro ym mhob rhan o'r wlad a bob man yr ydyn ni'n mynd ac yn siarad efo cefnogwyr, mae rhywun yn teimlo'r yr cynnwrf yna ac teimlo balchdar wrth gwrs bod ni mewn sefyllfa i fod yn gallu rhoi yr math yna o adloniant os lecyd i ar y balchdar yna i'n cefnogwyr a fod hwn yn mynd i fod yn brofiad anhygol i ni fel cenedl ac yn sicr i'r cefnogwyr sydd yn mynd allan ac o be dwi'n ddall, dwi'n meddwl fi yna fawr o neb ar ôl yng Nghymru yn mis Mehefin ac efallai fi rhaid i'r person ola droi'r goleiadau ffwr oherwydd mae'n gret clywed yr holl straeon pan dwi'n cael yn stopio neu yn sgwrsio fo pobl a maen nhw'n egluro be di'r cynlluniau ar gyfer yr ha. Mae jyst yn anhygol be di'r planiau sydd gan pobl ac mae'n falch clywed hynna ac mae rhywun jyst yn teimlo'n falch fod nhw'n mynd i gael y fath brofiad ac yn sicr wedyn i ni fel y fforddwyr ac fel carfan. Mae'n bwysig bod ni'n mynd yna a fod y cefnogwyr yma'n teimlo'n falch o'r tîm. Da ni wedi creu hanes hyd yn hyn, ond mae'r step nesaf rwan o'n blaenau ni. Ac rydyn ni'n wirioneddol ganolbwyntio ar sicrhau fod o'n dwrnament llwyddiannus i ni oherwydd mae rhaid i ni fod yn mynd yno'n bositif. Da ni'n gwybod am yr straeon hynllefus sydd wedi bod i wledydd profiadol iawn pan o'n mynd i'r twrnameintiau yma. Y cit ddim wedi cyrraedd neu i'r gwesti ddim yr un cywir ac yn y blaen ac y disgyn allan. Mae rhaid i ni wneud yn saff fod hwn yn brofiad positif i bawb a fod hwn yn rhywbeth da ni'n adeiladu arno fo, fod o'n rhywbeth sydd yn ysgogi ni i fod yn nid yn unig yn gwneud dda yn y twrnament yma, ond fod o'n rhywbeth sydd yn mynd i alluogi ni i fod yn adeiladu arno fo yn y twrnameintiau sydd yn dod yn y dyfodol.